Rimchaksoa sakantikon gitalgipa video-na. Ia video anga na·simang video-ninba tangka kamaiani gimin anga na·simangna ia video mesokanggen. Na·simang iano tangka gongsaba bon·a nangani gita dongjawa. Na·simang ia video-rangko nina gitasa nangaigen. Dakeming ia chu·gimikko na·simangna mesokatna man·jawa. Deba kamaiani idea-ko na·simangna mesokatgen, maina uako copyright strike on·ani gimin iako anga chu·gimik name mesokatna man·jawa. Deba na·simang register ka·na gita man·gen. Anga ia link-ko na·simangna description box on·atenga. Na·simang link-oniko sikdepenba iako earn ka·na gita man·gen. Iako earn ka·na na·simang mamingkoba dakna nangjawa, invest ka·na tangka nangjawa. Din na·simang ripengskarangna link-ko share ka·e na·simang kamaina gita man·gen aro video-ko nie kamaina gita man·gen. Na·simangna link-ko on·atgen. Unigimin na·simang iako register ka·na altua, unigimin na·simang register ka·na gita man·aigen. Iano skanggipa na·simang register ka·ani ja·manode password-ko gapatna nanggen. Iano username aro password. Na·song username-kode dona changaigen. Unigimin anga iako donatchengna. Na·simangna ian dake mesokgenmo. Na·simang iano da·ode nikenga. Na·simang withdraw ka·na direct-an man·aigen. Unigimin iano watch paid videos. Na·simang iano iako click ka·emna video nina gita man·gen. Unigimin na·simangna neng·nikani dongja, video-ko ninasa nangaigen. Uno ka·machina salonangna man·jawa. Maina ba copyright strike-ni niam donga. Unigimin ia chu·gimikko mesokatna ong·ode copyright strike man·gen. Na·simangna kamaina gita namgipa chol ong·a. Video nimingna na·simang kamaina gita man·gen. Da·o ia Bitcoin-ni payment, je nangnan payment ong·a, iarangko da·o mesokaenga kosakrango. Nike na·simang uaniko bang·en tangka kamaitokenga. Unigimin na·simang kamaina sikenchim ong·ode, link-ko anga description box on·atenga. Na·simang description box-oniko click ka·enba register ka·e, video-rangko nie aro link-rangko share ka·e, na·simang kamaina gita man·gen. Mitela sakantikon.